Mereka ada kekuatan di situ. Yang kedua, mereka ada legasi budaya semasa. Kita tidak ada. Dan kalaulah betul bahasa Melayu itu nak diangkat menjadi bahasa penting Melayu di dunia, pasti. Halo guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Welcome back to my YouTube channel guys. Oke guys, pada kali ini kita akan teruskan lagi membuat satu bakalan video reaction, dan ini merupakan salah satu perkara keutamaan ya untuk kita berbagi info, menceritakan dan juga membahas serta memberikan pendapat-pendapat jujur daripada Uncle guys. Dan sebagaimana juga ini adalah merupakan satu saranan, permintaan dan juga rekomendasi daripada rakan-rakan subscribe Uncle di ruangan kolom komentar, yaitu berkenaan tentang bahasa Indonesia guys, dengan judulnya yaitu Profesor Malaysia, bahasa Indonesia menuju bahasa rasmi PBB, bahasa Melayu terasa ditinggal. Itu adalah satu judul yang sangat-sangat penasaran juga guys, dan juga untuk kita melihat bagaimana ya perkara ini bahasa Indonesia menuju bahasa rasmi di PBB guys. Ringkasan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu ataupun dalam kurungan PBB ialah sebuah pertubuhan antara bangsa yang ditubuhkan pada 24 Oktober 1945 selepas Perang Dunia Kedua guys, dan bertujuannya adalah untuk mengelakkan pertikaian ataupun menegaskan hak-hak asasi manusia untuk menjamin rasa hormat kepada undang-undang antara bangsa guys. Itu adalah satu ringkasan guys ya, untuk merujuk kepada apakah maksud istilah PBB. Oke guys, dan ini merupakan daripada channel yaitu Trend Publika. Jangan lupa guys, seperti biasa like, comment, share dan juga subscribe di dalam channel ini guys. Oke guys, tanpa membasa-basi guys, yuk kita sama-sama nonton di dalam video pada kali ini guys. Yuk guys. Oke guys, dengan hitungan 3, 2 dan 1 guys. Bahasa Indonesia menuju bahasa ke-7 Perserikatan Bangsa-Bangsa. Inilah pandangan Profesor Teo Kok Seong dari Universitas Kebangsaan Malaysia mengenai bahasa Melayu dan bahasa Indonesia. Beliau mengakui bahasa Indonesia mampu menjadi bahasa ke-7 Perserikatan Bangsa-Bangsa seperti yang ditargetkan pemerintah Indonesia. Dalam hal ini, Indonesia berhasrat untuk menjadikan bahasa Indonesia itu bahasa bangsa-bangsa bersatu, bahasa pertubuhan bangsa-bangsa bersatu yang ke-7. Yang ke-7. Setakat ini 6 bahasa telah diangkat menjadi bahasa-bahasa pertubuhan bangsa-bangsa bersatu. Seperti yang disebutkan oleh Hani tadi. Dan Indonesia berhasrat pada tahun 2045, tak lama lagi, dalam 40 tahun lagi, Indonesia mau merealisasikan bahasa Indonesia itu sebagai bahasa ke-7 untuk pertubuhan bangsa-bangsa bersatu. Dari satu segi ia bagus sekali lah, tetapi mereka menegaskan, saya memetik kata-kata yang digunakan oleh wakil mereka semasa kami berseminar dan bermesyuarat pada tahun 2019, iaitu April di Kuala Lumpur, sewaktu adanya MABIN itu, iaitu mesyuarat tahunan ataupun dui tahunan Majlis Bahasa Brunei, Indonesia dan Malaysia. Mereka berkata mereka mau jalan sendiri-sendiri. Maknanya untuk menjadikan bahasa Indonesia itu bahasa yang ke-7 di pertubuhan bangsa-bangsa bersatu, mereka tidak mau bekerjasama dengan Malaysia. Mereka mau jalan sendiri-sendiri. Itu kata-kata daripada wakil mereka. Jadi berjalan sendiri-sendiri guys, untuk menjadikan bahasa Indonesia ini sebagai bahasa ke-7 PBB. Bagi saya, mereka boleh saja melakukannya sendiri, sebab
seperti yang dikatakan oleh saudara Hanafi tadi, Okey. daripada 300 juta penutur bahasa Melayu di dunia ni, 270 datang daripada Indonesia. 270 Jadi, datang dari Indonesia. mereka ada kekuatan di situ. Yang kedua, mereka ada legasi budaya semasa. Kita tidak ada. Dan kalaulah betul bahasa Melayu tu nak diangkat menjadi bahasa penting Melayu, di dunia, pasti mereka yang nak mengangkat itu akan ke Malaysia untuk memastikan kedudukan bahasa Melayu di Malaysia. Jadi mereka pasti akan mendapati ia melekut di tepi gantang di Malaysia. Ia tidak ada legasi semasa. Di Indonesia memang ia ada legasi semasa yang cukup kuat, dan kita dapat lihat para pemimpin Indonesia semenjak dahulu sampai ke hari ini, dan saya kira selama-lamanya akan berucap dalam bahasa Indonesia, Himpunan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu. Ya, saya kira 2-3 minggu atau... Tapi memang betul guys ya, kalau saya nampak ya macam seperti baru-baru ni macam Bapak Presiden Jokowi, iaitu bersidangnya G20 ya, yang bakal dilangsungkan di Bali nanti. Presiden Bapak Jokowi ya menggunakan bahasa Indonesia dalam menyampaikan mandat dan juga perkara-perkara utama yang akan dibincangkan sewaktu nanti ya bermusyaratnya G20 di Bali nanti guys. Itu adalah salah satu bukti apa yang dikatakan oleh Profesor ni, Dr. Teo Kok Siong. Memang betul lah apa yang dikatakan. Mana-mana pun presiden ataupun pemimpin di Indonesia dari dulu sampai sekarang selama-lamanya akan tetap menggunakan bahasa Indonesia guys. Beberapa hari yang lepas ada perhimpunan ini. Ya, Perdana Menteri kita berucap dalam bahasa Inggeris, sedangkan Presiden Indonesia berucap dalam bahasa Indonesia. Jadi saya kira malang sekali lah kalau kita ditinggalkan dalam hal ini. Okey guys, demikianlah sebentar tadi video daripada channel Trend Publika, di mana kalau kita dapat lihat bagaimana suasana video sebentar tadi, iaitu Profesor Datuk Dr. Teo Kok Siong telah memberikan satu penjelasan dan juga pandangan beliau ya pada negara Indonesia, iaitu berkenaan tentang bahasa Indonesia dijadikan sebagai bahasa ketujuh ya di Perserikatan Bangsa-Bangsa. Ya, target Indonesia pada tahun 2045 guys. Ya, ada lebih kurang baki 40-an untuk kita sama-sama melihat bagaimana ya bahasa Indonesia ini akan dijadikan sebagai bahasa internasional pada tahun 2045. Apa yang dikatakan oleh doktor ya, Profesor tadi ya, Datuk Dr. Teo Kok Siong adalah mengenai tentang bagaimana bahasa Indonesia akan dijadikan sebagai salah satu bahasa yang ketujuh ya, sebab kalau kita lihat bagaimana sebentar tadi ya, ada 6 bahasa telah menjadi satu penggunaan ya di PBB. Dan Indonesia punya bahasa Indonesia itu akan dijadikan sebagai bahasa yang ketujuh. Apa yang saya dapat lihat ialah bagaimana suasana bahasa Indonesia itu adalah sebagai salah satu, kalau kita lihat ya, memang sebetulnya apa yang dikatakan oleh Profesor, benda ni memang sangat-sangat layak ya untuk dijadikan sebagai bahasa ketujuh ya, sebab bahasa Indonesia ni kalau kita nampak 270 juta di Indonesia adalah merupakan paling ramai menutur dalam bahasa Indonesia. Jadi sebagaimana apa yang dikatakan juga ya daripada Profesor sebentar tadi, mereka menghadiri satu seminar pada tahun 2019 dan wakil daripada Indonesia mengatakan bahwa mereka akan bergerak secara mau jalan sendiri-sendiri. Dikatakan bahwa itu satu usaha yang bagi mereka, Profesor ini mengatakan ya memang betul lah, kalau mereka pun mau berjalan sendiri pun tidak ada masalah, sebab mereka mempunyai satu apa orang kata legasi ataupun kekuatan tersendiri daripada negara Indonesia. Sebab kalau kita nampak bahasa Indonesia ramai yang menutur, bukan setakat ramai yang menutur, bahkan ya banyak negara-negara telah pun memulai mempelajari bahasa Indonesia. Jadi itu adalah salah satu pandangan daripada Profesor. Pandangan Profesor dari Malaysia mengatakan tentang bahasa Indonesia adalah satu bahasa yang perlu diangkat
kerana mereka mempunyai satu legasi ataupun kekuatan yang ada pada di Indonesia. Bagi saya tidak ada masalah guys, perlu diangkat, tidak ada masalah. Bahasa Indonesia adalah satu bahasa yang bagi saya banyak benda-benda yang boleh kita pelajari. Begitu juga dengan bahasa Melayu di Malaysia perlu dilestarikan lah, ya, seperti mana apa yang dikatakan oleh Profesor, perlu ada satu kekuatan untuk memberikan satu tujuan bagaimana bahasa-bahasa ini dapat dijadikan sebagai bahasa yang diguna pakai ataupun diiktiraf oleh PBB. Itu yang saya dapat lihatlah bagaimana pandangan dan juga pendapat daripada Profesor sebentar tadi. Oke guys, apapun itu adalah satu pandangan dan juga pendapat daripada Profesor Malaysia. Begitu juga dengan saya tidak ada masalah guys. Mana yang kita rasa benda tu boleh diangkat sebagai salah satu untuk kita utamakan, angkat, tidak ada masalah. Ya, mana yang kita rasa benda tu perlu dipelajari dan perlu dilestarikan guys. Seperti mana apa yang dikatakan oleh Profesor, perlu ada satu kekuatan. Kekuatan yang boleh merubah dan boleh dijadikan sebagai satu pengaruh kepada seluruh dunia. Itu yang seharusnya kita perlu jadikan sebagai satu kekuatan kepada kita semua guys. Oke guys, jadi saya rasa itu saja daripada apa yang kita tonton sebentar tadi, pendapat dan juga respon daripada saya sendiri. Apapun apa respon dan juga reaksi ataupun apa pandangan anda boleh turunkan di ruangan kolom komentar guys. Jadi guys, itu saja daripada Uncle. Apapun kalau ada beberapa kata tutup bicara daripada saya sendiri, mungkin tersalah kata ataupun fakta, anda boleh koreksi di ruangan kolom komentar guys. Sampai jumpa lagi guys. I love you Indonesia, I love you Malaysia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.